Lihat teman-teman. Widih, ada benda-benda yang berlumpur. Wow, sangat kotor berlumpur. Oke teman-teman, kita kumpulin semuanya ya. Di sini sudah ada tempatnya. Wow, benda apa ini? Wehehe, gokil sih. Wow, senjata apa ini? Widih, siapa ini? Ada tangannya. Wadidaw, hewan sepertinya. Wow, mantap. Nah, satu lagi. Lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada ini. Ayo kita bersihkan. Wow, benda apa ini? Iha, dump truck. Wow, keren. Taruh sini. Wow, benda apa ini? Unik sekali. Wehehe, kereta api laba-laba. Wow, sangat mengerikan. Nice. Langsung bersih. Yang ini truk kontainer. Wow, keren. Nice. Widih, siapa ini? Ada tangannya. Iha, yang ini Bapak Hul. Wow, keren. Wehehe, truk monster. Gokil sih. Wow, benda apa ini? Langsung bersih. Yang ini polluter. Mantap. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Kira-kira benda apa ini ya? Hehehe, mobil F1. Mobil balap teman-teman. Nice. Wadidaw, ya ini panjang sekali. Hehehe, kereta api cepat. Meter per jam, aku berhasil. Ada apa ini? Wow, cepat sekali. Mantap. Langsung bersih. Yang ini mainan tembak-tembakan. Kiu kiu, cukruku, teung teung, api nui. Hehehe, mantap. Wow, kendaraan apa ini? Iha, school bus. Mobil hantar jemput anak sekolah. Gokil sih. Wehehe, bus tingkat. Wow, keren. Widih, hewan sepertinya. Langsung bersih. Yang ini seekor macan tutul. Wow, sangat mengerikan. Wehehe, bus telolet. Mobil angkutan umum. Gokil sih. Nah, satu lagi. Ayo kita bersihkan.
Hehehe, yang ini truk molen. Truk molen kuning, guys. Mobil pengaduk semen. Mantap. Lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, subscribe ya. Bye-bye, see you.